Sonima dihamu pariban namin. Asok kami nuaing pariban muna. Siyan alani hulaulatta. Hami lasdo rohanami. Alanung nga madjalo pasu-pasu para dapat sarpeo kamu na siya tuhata di basa saryo. Jadi nung kami tabah muna pariban namin. Naktuari may topet-top hami pe pariban. Tatungo hami mangido tutuhatay. Asang giya matong. Hamuna di pesta muna sa daryon. Mursiya kami paribamu. Do hami makalatson. Do hami mangulupo di. Di nang majal pas-pasu hamuna di basa daryon. Jadi sonima lang di hamuna pariban nami. Agiya matong. Di tangiyo tuhata. Pagidon muna. Nagpagidon nami pariban muna. Tuwarin mga ison. Asa gabi rumah tangga halamuak kamu. Halamuak kamu di keluarga muna. Halamuat tamu di huriyay. Halamuat mamu nang dituhatta. Saya tanya tuhatta manak pagidon nam dua pagidon di hulaulatta. Asa tibu hamu dia tuan ima di hagabeyon. Dia anak tubuh do di baru tubuh. Asa tabbalas di hulaulatta di hita akka buru rasidat. Jadi son dong tok kami waeng patuduhon las nirhanami. So di penon na buy pasatabi to hamuna palas manon dari badan dubuy manang tot di muna. So di mapagidon nami tuha muna pariban nami. Gabi mga pariwan. Jadi so di ma di hamu pada nami. Gabi itulah. Ay nang mora mahami dapat satu dak kanadingkan tu pariban nami. Gabi mang, gabi. Tahu ma jolo ede di hami marabu. Sige lihat lah. Musik. Let's get it. Marong busong lampe ni hupang itong gitabo nang kali ari isi anggo alo di marong busong nang kali ari isi anggo alo di marong busong baru hompindo napature honi batsai nalo tu bangur jala tu khusus dok rupa nape ai tum naulido tu bangur jala tu khusus dok rupa nape ai tum naulido ona lidoli ona posona joli coba ku bangli lawan abang dan tusi borong-borongi bolo
Tumbado, tumbado, oh, tumbado, di pontang bulan bertumbado. Alam-alam di dalam kitaran, tinggal di kotaran. Adong to sarang meyam di damolo pasar malam merumbado, rumbado, oh, rumbado, di pasar malam merumbado, rumbado, oh, rumbado, di pasar malam merumbado. Urdot di rumah tu masing dot ahe, asik makutur daging isude, goting nape ikut daun gale, duki na songo di do hape. Urdot di rumah tu masing dot ahe, ikut makutur daging isude, goting nape ikut daun gale, duki na songo di do hape. Tumbado, tumbado, di pontang bulan bertumbado, rumbado, rumbado, di pasar malam merumbado. Ya gol. Sambil targeton. Berjoget tugas. Ayo. Tunggat keliling dapat jumpa, daun si baru di bulan. Aku yang jumpa, lehonok kumar napuran, lehonok kumar napuran. Usuku dia kapar jalan, daun sonan karongan, di dia maringaran, baru ditulang si moriban, baru ditulang si moriban. Sa-la-la-la-la-la, di naso pada gabang boy pajumang, pajumang di bengkoran, pajumang di bengkoran, abang sonok naik. Sa-la-la-la-la, ora-sora. Tamado hita madoko mauliate tutu hata perdingka basai siala di leho dori Di sido jo hamu paribanna. Alana terterhon di kamar bocir mai tuanggin nami naung madapot pasu-pasu perdongan sari peonsian bagas ni tu hatai di sonanggi naturut berbahagia dohami selamat menempuh hidup baru matu hamuna dua, semoga jadi keluarga nah diberkati Tuhan jadi contoh ano di tengah-tengah masyarakat terlumo bima di jolon itu hatai di son rodo hami hita namar pariban tumpenang holan hami ros ya nondo dang do tabangmu sian badung naung isodoi alanya ke situasi do kondisi mangatusi mahamu jadi halaki pandokon selamat menempuh hidup baru saya tuata mana memasu-masu rumah tanggamu tu hari naneng ro di pasu-pasu tua mahita di leo marita hai pason suang soni tong tu Pak izin. Boru do amang borus do sude na tota keluarga Pak izin. saya diberkati tu mahita sude imahata sautik sudah honokku Pak izin. Di songon na biasa tapain di tanah berpariban. Pak izin. Gat tini kado nami hubek kami do Pak diamplop. Selas maroham tung susah di begorang ngadom macalo da tomos. Do tanggini bahasiahan. Las maroham mate emang bisa di Indonesia dah nangi dah. Jadi son anong do tong buat tami ulos si kejang rabu dalam nami manang dalata mangi do tami yang tutuan debata asatong dilihat di hita pasu-pasu tu hari akaran yang ro di hamu amang permusik kami baik kamu mah musik na hobar tu sih. Bain abang bain. Gabi nang gabi. jadi duksa di pas tamu ulos tarik kamu anggimu berjoget tamu. Sawit Ido. kamu sudah paribanna. Ikut dijoget deto. Panana. Gabi. Edo, malam minggu isong mahita, Iya. isong mahita modo. Musik. Gosa ide gosa.
berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ceret, ceret, ceret. Ku coba tanya teman, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Tidak Purona itu dah. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku rentangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dada Purona dia dong. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Ido sambil tasawir pengoli. Ayo. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ceret, ceret, ceret. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Pasang sebulan. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. I botoku do dileku sialan naung majalo pemas-masuon sian bagas joron itu hatai. Molo tam yang nami itu Tuhani sayang giat ma hala ibu toku do leku nagabe keluarga situruon. Hitung-hitungan ni keluarga jala sangap di jolon itu Tuhani. Jadi arong di bona hamil son ulus nagajang storok rabu dalam nami na mangido do tu Tuhani asa tuung lasma daging dokter dimu gutima tabay mo siya. O si Madok ko naman natin. Mando mulai ati da tu atta di hida di bagas selerion tiurniari ima di naman jalo perbogason dia lain nami do iboto nami bagas tikyon isolle rorohami le muna do di ito wakami na dulu itong selas maroha muna moro tupe di karoro namion itikyon sang soninya di lai do di ito arong do di babungahami odik so sadia sian hami na dua ibotom selas marohani to di muna di ito do di lai nami pasang. Ulus serbangon, bama jamang nabar sih. Gabe tulang gabe. Paturu darani dihami ibotomi dihami ibotomi berudohamu molo di
Jadi sama di hamuna itu dah lo tamu. Uboto kami di tanah perserahan itu hamuna. Mulu pe tuk susah dia. Nahu patu pahami nama buci betumu di tanah perserahan ini. Alana mulu nungbar rumah tangga ikut manuh piringgo membuat galas membuat jima ka nahu bar di ruhu ni pada rumah tangga. Jadi unang nilai ini isi nama nang nadi bagasano bereng itu kurut tahu mamang dah las marohamu itu nadalo na pinasa ni uma molope patami unari horas mahamu marsugut nak kaduan di tanah perserahan ida itu kuda do tahu mamang elasi ada. Jadi songon ni mak asa husi puli hami mak songon dokon na tua-tua asa bitang na rubiris matua pun na sumorok di dulu na purbatua nunga sahat di pasahat ibotom laimu edamu ulos si madokon manung si mangulo gabi me mangulohon horas di hamuna tujulan naro di hamuna buruku asang giat totong di pasu-pasu Tuhan di dok na tua-tua napurat tano-tano rangging masih rangkongan molope tung badatta na padaw-daw siyan bona ni pasuki tutano perserahan isugot jala takasma todita masih gonggoman. Matutu. Jadi asa masulu satu. Tian nunga pasatami karena hubar tua muna apalagi dikyo. Sahak mahita saluna horas jala gabian. Matutu tulang. Jadi dihita sasutu. Pariban ni ibotokku nasian Pekanbaru doho nasiak Kisaran sok songolina doho nasiak Batam. Dah aka ulos ni pariban ni edam dohot lain ibotom, dah? Gabit lah. Awan dong mewakili pasatut tu ibotokku, las maraham dari dah? Gabit lah. Guru nami, nunggu tekas raisok kami nuaing hula-hula muna, sian pasaribu, datu bara, suksongoni nawan, merhiti-hiti di las nirohanami di nanaing mamuka pardongas saripion yang anak koton, sanggiat matakan ro di pasah di batanongi, merhiti-hiti di tangyakta sanggiat, merhiti-hiti persong-song nami. Katulang mudo tula hulam di jalo Tuhan inongi asatarida patar marhiti-hiti di persong-song nami tekas di bagasa tikyon. Jadi soni mate di hamuna berenami di hamuna dua. Om mani siam mula hula ni opung bapa dohot tulang ate. Lasir rohanami ima di pesta pernikahan. Las marhiti senido huwag kami ni son ulus nagajang ulus terarabu. Dalam netang yang ngami itu adupan di bata asanggiat di pasahat di bata dia akan napinarsita ni rohamuna alai perjulu di hamuna berenami na dua teh angku hata puro nak keningang ngatung gejang alai si pasahaton nami itu hamuna berekku ala takas dohu boto hami di tano perserakan itu hamu hatani di bataro nabui terpasahat tami itu hamuna lubi sian argani uloson molo argani uloson terasam manak sian ulos nanak sepatan nami atong di hamuna dua alana huboto hami nak ingate di tano parserakani masemoldo mengulahon siulahon atong kena kinga di persatu hamu di kondisi pazonok kamu matu di bata dungi pazonokon nama tu hamu nabarlafatat di bere molo hami akka tulangmu sada pengalaman du di hamion nya di hutaro hami sada pengalaman don mas saya borak do molo mamuka pardongas saripeoni atong molo borak do mamuka pardongas saripeoni iban na pol horok na kini huriti laudi hamuna asanggiat nya tokan ro perjulo martangiak kamu pasatamu dirimuna tu adu di bata asanggiat di pasahat ahamana sinak kapan di rohamu perjulo ti dileho di hamuna hahipason dileho di hamuna hite pikiran dileho merhiti-hiti hagabiut pekanro asa tuk takas terida merhiti-hiti di tang yang namun jala itu perjulu nak kaningan bisuk nasihat debata
ima pakai hamu molo olo hamu pasonok keterupan di debata alana Reza Salomo piate dang dipangi duarta ayang guarta namura sario de alayah dipangi do bisu nasia debata ido dipangi debana asabui ibana dinanaheng mangulahon mangalugahon duksah tibana ape merhite-hite di harazauni atau pastor hakku di hamu berenamete berenam dua ido nanaing si pastor nami to hamu asanggiat jol mana bisuk kamu jumulu malului hamu harazon debata dungi tabahon nama koding di hamu molo olor hamu lahu pasonok keterupan di debata pasti doronganan hamu mangulahon sulamuna seluna atau ngasimarhan debata marhite-hite di persong kami di pasah debata mai diakka narikoti di tongan di perjalanan ni ngelum atong go hakku masungoni do Kristo tua asa bitang men na rumiris sabun na sumrok di dolok na purbatua tuakkan ro pasahatun debata mai diho anak rilis boru torok dongamu may sahat tu na sa rumah tu. Batutu. Asa rumah isuk mena baru-baru rumah korga. Tuakkan ro pasahat tu di batama di hamu anak na bisu doh boru akka na patas marroha. Batutu. Sahas sulu satu batian. Upasa tamen undo sutamu sahak mamu horas luhu jala gabe. Batutu. Sehingga pilabah asa takasate perjakarta hubigi hami sudi akka hata pasu-pasu hata nauli ima nagabe singoton muna di pardonga saripe muna di pestata di bagasa sadarion mulai nakaninga di muhai di bahal batu saat ita tu bagas joroni tu hatta lasongoni di bagas tekion akka di joloni raja ima namangidohot sude akka pangiduan tutu hattai marhite-hite akka hata nauli hata nadingga molo hami satulang mubere tung may sailas duruhanami holan hubigi hami roberekku tu bagas nami pabahu berekku nang marsakap marbagas sa upikiri ma di bagas rohakku terlumobi ma di lekku doi botokku tiga hamu sude berekku bawa berekku boru sude do hamu di pabor hat lekku doi botokku lekku doi botokku seorang petani alai bode hamu sudah di pasekolahon gabi serjana on sada pasu-pasu nabalga nauli don mangido hami tu hamuna na dua berenami naksiahan pena namamuka perbagasok kamuna denggam maulah kamuna di tonga-tonga ni keluarga muna luga kamu keluarga idoh denggan pasatamu salu na tu bagasan tu hatta asa dilehot di hamu tiur niak kadalan pasu-pasu lau mangalugahon keluargai hita di Batam do berek guna dua mate di sadotong lem dua jadi hulala ngabui hamuna martukar pikiran songot dia pe manat berekku terlalu bobi ma siahana te marhula-hula nak songoni berekku boru si Tomos Meriadi si Hobbing dohot iba berenami Rizki sihan mamuka parga bagasok kamuna asa denggan huboto hamido di bata pamuna narapa marhais martudu si sadaroha hamuna dua da bereda rapak kamu martukar pikiran asaha nanek si pikiran muna ahasa naik sulau muna asa di pasu-pasu tuhatai saunari hamuna nama muka perbagason satabiat ya gagat jangoti kate berlatar belakang berbeda teh hoberu hobbing nyon ibaberen ibo sihaan punya pendidikan na berbeda latar belakang na berbeda mulu berbeda hita unang tak cari-cari perbedaan ni nagabe sada keunggulan manang kekurangan Irma Pokti bahul-bahul pacalongan manak tu dia hamu berekku mangalaka saya tu si mahamu dapota pacamu jadi hamu bere burju hamu hob Tomos marsimatua asanggiat tarida hamu bahwa hamu marpendidikan dua teh jadi sama-sama burju marsimatua songoninak tu bere siahan burju hamu tong tok kahula-hula muna teh kasihnya seperti sungai di hatiku aku mau mengikuti
tebus dosaku. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Ya
mohon ilahi. Dengar ya panggil nama saya, dengar ya panggil namamu, dengar ya panggil nama saya, juga ya panggil namamu. Oh giranglah, oh giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya iya, iya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya iya, iya. Murajanami anggia ma tuata dewata na pasoto paswasuna ale totong no pemer pangidua kami tuamu salu na ula nami asa totong botono muna bibe beremonon asa situa na kon situa boru tu akaari nang rok sok songoni marajanami di sobani humai asa rohami madabot to kamu tuk songo dia pena boy tersobo kami kerajanami asa songoni ro situa tu ima doron nami dak sudah pudung nak sosakon jadi padia dak suk dat di itan nomor hula baru nape situa ni akakelebu na sadia butima banema ram rajanami permusik ngai ya betulang asa huda untuk kabulan nami bam majamang musik Lau mandala di dalam di Saido mana di Tuhan di Doho di pardala dan di Jalamar si hotma Rohamba di opatai Naso paso buon daho Somot tu si Joshua udang merek pati kisah pamangamu Sai pikiri Arya Porngidi Sai radoti patu paho partulo monai Asa barutuko marmulia Dina salam kabi Dohot nolubi Sai pirmatondi Molo maol pedalan di Borat besi persanami Unang mabiar hodisi Tak sopa ula-ula teng Iris tamay, Iris Bila penting satu karena musik na kamu Jalamar si hotma Rohamba di opatai Naso paso buan daho Sobat si Joshua Udang merek pati kisah pamangan Sai pikiri Arya Porngidi Sai radoti patu paho patu lomonai Asa barutuko marmulia Dina salam kami Dohot ngolubi Sai pirmatondi Molo maol pedalam di Sayu sehot na mebi Saya pehot tangan mi Tuhan
horas matutu. Jadi hulala Marlas niroha. Dison hamiro akaraja namang boru. Oh, tulang. Patuduhon silas niroha nami. Ima dinama muka rumah tangga naik baru lain nami doho iboto nami di partikianon. Mas sailas itu tuat dong roha nami. Dibuat kami naking songon perbunyi tangan nami songon boraspir. Asa dohonon nami atong rajanya kamang boru. Pirpoki baul-baul pacalongan. Firma to dimuna luzu-luzu akka pangomoan. Matutu. Itabani akar raja namang boru. Hubuak kami songon dalan ni tayang kami. Pabualas di roha nami. Naung mamuka rumah tangga naik baru. Lain nami sodoh iboto nami. Hubuak kami atong dison ulos terok rabu. Tayang nami atong tua mata nomor 2 di Batang. Di tongas tuhata. Di Hagabion. Di nasida, di tubuh ni anak, di tubuh ni boru, tuakan neng ro, asa dapur totok songon ni dokon ni hatanya tua-tua, bitang narunguris tua pun nasomorop di dolok ni berbatua, tongoson itu harta mana di nasida riris, boru terop, dongan nama tong sahat tu sahur matua. Matutu. Siwak songon ni ma di hoang boru, tabak asilias ni roha di ho, donon nami songon ni dok nyata tua-tuai. Asa dor hadupang na tugu-tugu di horbo, ador atiti tugu-tugu di lobo. Nang mang boruku do na boruku. Satu nomor nini, satu nomor nono, tupakon mata nomor 2 dewata. Jadi imarate, Asal itulah. Asomsi alam bulu ino barbue di palang di sobor sotar dunduk di konai sialang alam ate na tutur adi gape marasonangan rupang mga somangan asal matulus angan-angan balik sere-sere masaletang balik ser masalah
tungi kiri doi masih holang saireng bulan pusi molo matua hapera gingon salpu sudena haposo odi untuk takurung sapu basude rumah matua hape songon idok ngene tua-tua do tulang donon nami. Dak sudah puluk nape sosakko ti jadi badia. Dak sudah benon nami ya nak komu hamu hula-hula nami. Nape si bayeron ni tangan nami tulang na sosadia. Marhiday ma dihamu pada nami. Gabi tulang. Asawor hanjo nami namano pa hula-hula nami on. Baik kamu cuma apa? Erdek di erdek si pucu di hota isen nani erdek si boru di tulang erdek di erdek si pucu di hota Roma hotuson si boru oro mandoman pucu nai marsi gajami oro mandoman jok-jok kami parmusik oro mandoman jumolo hamida marsatabi oro mandoman erdek di erdek si pucu di hota isen nani erdek si boru di tulang erdek di erdek si pucu di hota Roma hotuson si boru di tulang togu urat di bulu oro mandoman utoguan urat di padang oro mandoman togu di dok di oro mandoman utoguan di dok di badan oro mandoman erdek di erdek si pucu di hota isen nani erdek si boru di tulang erdek di erdek si pucu di hota Roma hotuson si boru di tulang Arosya hari manduruk kau di bahu orang mandoman dua-dua ikan tu batu orang mandoman malu kau diau orang mandoman dua-dua ilum marabur orang mandoman erdek di erdek si pucu di hota isen nani erdek si boru di tulang erdek di erdek si pucu di hota Roma hotuson si boru di tulang say sahatu panggabian oro mandoman erdek di erdek si pucu di hota isen nani erdek si boru di tulang erdek di erdek si pucu di hota Roma hotuson si boru di tulang erdek di erdek saat di solu say sahat man datu bote ada horas horas man horas man horas matuti mau lihat itu Doh boru nami on. Betul tulang. Alani bitang yang nami hami tulang tong do ulahan nami songon na hudok ko kami nakin asa tubuh lalak tubuh sikuru jidulok ni purbatua tubuh anak kamu bere tubuh boru dongamu mai sahatu nasa hormat di amang boru nami tukidah kami dodos ni rohamuna maniroi ulaon ni lain nami do iboto nami on anggiak malam di tabay tuhat di hamuna
kamang boru bisuk asalam turingkan na tujuloanon dilay ko do ibotokku las marohami do nung marhaso tabbere namion ang giap matuak katik kinamangihut lam mertaba-taba ma paso-paso na ito ata dilas ni rohanami dinong marhaso tabbere namion kubuak kami do ulus si kacang rabu perhatian nih tang yang ngami don tu amatan nomor 2 di bata bere namion marurat tutoru merbulu tu gijang matutulang alani bermusik kami naeng pasaton nami ma ulus tu bere namion hami tulang alani bek kamu ma amang musik naho bartusi setel bitulang Tuhan dia mau liatin bonglas miroha maringan holong mi Tuhan dia merdale jala solang domolukon dirohakon merdale jala solang domolukon tokong mirohakon mau liatin bonglas miroha maringan holong mi Tuhan dia mau liatin bonglas miroha maringan tolong mi Tuhan dia goyang saudi yang baru Merry Christmas
hidup tung macam sona sudi donok sungai dohok runa mamarita oh sangat mi Tuhan mari dia Tuhan memuji ho ode batas sangat doho mari dia Tuhan memuji ho ode batas sangat doho molongui membalgani holongmu mari Yesus nata silami anak sasadami ode mataku di leongko mano muncul mai mari dia Tuhan memuji ho ode batas sangat doho mari dia Tuhan memuji ho ode batas sangat doho ya satu tambah hitam sudah bagaimai saya seroha tuman dohi seorang di tiki lucu bang Yesus Tuhan ki tuti nama ngajariam terbang malas niralaam seorang di tiki lucu bang Yesus Tuhan ki di hal molong naruh hati tuna soboy bemagoi matanado manatapa tinggal tu bagi hoda Horas jadi so binonton marujul moluo sai manatang tu gijam tu sabulo na manotong haso ng atiho togu geleng ni manada harajaon di debata rakmaho robang guruhong hata di debata sikong mabay podo morong-morong ay tukdo de matalaw sumari hoko di boto dohol somo arap komian sakmo ditatap duman ng ulammo di daw ni sahitmo di amul ng rohan ulaot na dyan di ulang kombo di barohang sotong gabi liluho unang alang rong tutuhan unang lilian pakai malam dah rong arahon sudena akan memitu Yesus pasahan moluni akan gelemi Rade macalo pardosa dan godang ayah pusana ilu-ilu tidak barsak ala dosai daga-daga-daga roh kita tunang Jadi amang boru olah sulak pai masa utu guhami berenami do boru nami totongan i bagas mona olah sulak jumulo ma papuh non nami iya gabe tulak gabe ma tutu jala horas dinaung saluhutna rajani tutur muna mulai sian hula-hula muna sahat tutulang
muna perkijang. Matutula. Dohot saluhuna na marholong iroha, tuhamuna mangburu nami, nauk pasahaton hata gabi hata horas, diulaut ta dilas niroha ta sadarion, dina mamuka rumah tangga na baru bere namion. Didok na tua-tua, tikoma inggir-inggir, bulung ngai rata-rata, hata panggabi perhurasan, na pinasahan ni sudi na marholong iroha tuhamuna mangburu nami, say pasautum matong amata martua de bata. Matutu. Asa nok 17 Jumadi 10 elu, hata panggabi perhurasan, sudi na pinasahan ni hami hula-hula muna doon na marholong iroha, nang matong iapumu hot martongan ni jabu. So ni mamang boru hutugu hami ma bere nami tutongan ni bagas muna. Malu ate matula. Bisa luhut nama hamu yanak komu. Ima jo songo pangidon nami tula. Gabi amang boru gabi. Malu ate mati tu hatta. Malu ate manang di luluan na toro. Bisa luhut na hamu hula-hula nami. Nauk pasahaton, hata gabe, hata pasu, marhite ulota di sadarion, anggiak matutu, dijakon pamatang ngami, dohot partodion nami, ape mai di persabubon nami, abing mai di abingan nami, tuat nang diabara nami, saluhutna, hata gabe, hata pasu, nau pinasa muna tu hami saluhutna hasuhuton terlumowima tu yanakon nami beremuna di apalatikion tula opung doli opung boru tuk songo dia be nahobar nabui hu patu pahami lau mangadupi hamu tungi dope natar patu pahami. Asa rono nami masuk ono idok ni si dua-dua. Asa turtume na dur tio-tio ma hata nilote, hata nauri, hata gabe, hata pasu. Saluhutna na pinasahan amu, saluhutna hula-hulamu, hula-hula nami. Saya unang mamuba, saya unang mamos. Matutu. Asa ay marjulak-julak mai, marjulak-julak siap batu, julak-julak nai tinahu mai tutabu-tabu. Hata nauli, hata gabe, hata pasu. Saluhutna nang pinasamu. Takas mayatong apon nami. Martongani jay. Sahat masulu. Sahat tubotian. Nunga sahat wapuhami. Hata nauli, hata gabe, hata pasu na pinasamu. Saluhutna hamulo nami. Sahat ma hami horas dalagabian. Songonima tulang. Opung doli, opung boru. Pangapus kami. Butima. Gabe ma amang boru pasahaton hata gabe hata horas tugun nami mahamu bere doto boru tutongan ni bagas muna asa pir mapoki baju-baju pasalongan pir matod di muna didabay Tuhan nangakapanamotan. Matututo. Amang namalo.
Hitung tolu dah, hitung tolu. Senyum je senyum, ngasai be. Gogo muna nama. 1, 2, 3. Dadah. Kiss be, sali.